Tulai lava ma le faaaloalo, agaga o le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tusa ai foi ma le avanoa taua ua tuuina mai i lenei Matagaluega, aemaise lo matou nofonofo atu i lenei vaega o le aso. O le tala lava i le tautiaga i Ulupaga, ua pau le male, ua pau le malae ua tulia taga lelei ina ua poto le ala e lalaga ti'a i ufigapaga. O le fetalaiga foi nai le Togialugaga ua paia ma mamalu eetaga, aua ua malu pitofala ina ua mau toomaga o le filigaau o le faagatama. O le seugaata foi nai Siufaga i Matie ua le ulu le atauli i le laa, ae ua toto i ai le atasina. Ou te manatu ua faapena Tiafau nei o le Maota, le malae o le faautugatagi a Samoa i lenei malama. Tau ia ina matou ofo alofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Fofoga o le Fono aua le Palemene o Samoa. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Palemia le Taitai o le Malo, lau Kapeneta faapea foi Minisita Lagolago. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai tainane sui usufono mamalu o lena Itu. Lau Afioga i le Sao Faapito, e faatalofa atu, le paia foi o lena Itu Tutoatasi. Tulouna le afio o lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo. Matou te faatalofa atu. Tulouna le afifio o Afioga i Sui Tofia ma outou faletua, matou te faatalofa atu. Matou te faatalofa atu foi i le paia o le Faamasinoga, mamalu o le Faamasinoga tainane le Peresetene ma le Ofisa o le Faamasinoga. O paia o le faalatalelei o Taitai o Ekalesia Kerisiano uma i Samoa tainane le au nofo tatalo, matou te faatalofa atu. O paia ma mamalu ia e taui aua le paia o Aiga ma Tama, o Tama foi ma Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. A ua matou faatulou ma faatalofa atu foi i o tatou uso mai Tutuila ma Manua, aua e le vaea lava falaooto le afio o le Kovana, Lutena Kovana. Afio lau Afioga i le Peresetene o le Senate, afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Maota o Sui. O paia ia aua Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu Saelua. Faatuiolemotu too o le Faleula ma upu ia te oe le Manuatele. O paia ia ma mamalu o Samoa ua se maea e tatai mai le taisamasama o le Tuimanua seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo tulou. A lea ua fiti i le lagi le tupe o le taulafoga nai Fitilagi pupula, ua tai foi i lagi le afi o le tama o Tiitiiatalaga nai Niniva ma Puleanavaa ae lue Fonualii ma Faupapa. Ua fofoga le lagi i le faamanu ma le faaneetaga i le itula ua sola. Faamalo faafetai i lau Afioga i le Fofoga o le Maota mo talosaga molia aua le faanonogamanu faaoloolomaau i le Atua le agaga ina ia tatou umufono talatala. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae ou te le i oo lava i se vaega e pei ona fesiligia e sui usufono mamalu foi na tofu sausaunoa ma afea ai lenei Matagaluega, ae muamua lava ona avatu se tala otooto o taualumaga, taaiga ua i ai le tatou Matagaluega ma ana galuega fai aua foi le nofo silafia. Ua maea ona talia aloaia e le Kapeneta fuafuaga laulautetele se lua e limataitaiina ai Vaega Maoti o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi, Faiga Faavae o Fesootaiga ma Faamatalaga Tekonolosi 2025/2026 i le 2030/2031, faapea ma taiala mo le puipuiga o auala o fesootaiga 2025/2026, 2030/2031. O lenei faiga faavae taiala e faatauaina ai le uunaia pea o galuega tetele mo le atinaeina o fesootaiga mo le agai atu i fafo o Samoa aemaise o totonu lava o le tatou atunuu. Ua i ai le fuafuaga mo le siitia o le uaea lea i le va o Amerika Samoa ma Samoa mo le naunautaiga mo fesootaiga ma le Google Cable o lo o ua taula nei i Amerika Samoa. O le Google o se tasi o kamupani iloga i le lalolagi i galuega faatekonolosi ma fesootaiga. Ua i ai tapenaga mo le toe siitia o le auaunaga o le SNBH. O se auaunaga o lo o ua na o totonu o Apia ae moomia le faaauau atu i nuu i tua tainane le tatou motu tele i Salafai. Ma o lo o galulue faatasi ai le Faletupe o le Lalolagi ma le Matagaluega o Tupe ma le Vaega Maoti mo Fesootaiga mo lenei atinae. O lea foi ua maea ona faataatia le tatou Internet Exchange Point, toe lava ina aua tatou service providers ona maua lea o lenei auaunaga mo si o tatou atunuu. O lenei auaunaga e manaomia tele e tatou aoga e pei ona i ai le Iunivesite. O lo o ua i ai foi le fuafuaga ina ia i ai se data center mautu e teu uma i ai faamaumauga a le tatou Malo. O lenei atinae e faafaigofie ai ona teu ma toe vave le toe sueina mai o faamaumauga moomia. O lenei vaitau e moomia tele taitai ma tagata faigaluega faamatalaga sao ma le tatau ina ia fai i ai galuega ma faaiuga taua i so o se taimi, so o se mea. Siitiaina o auaunaga a le Malo e faaaogaina ai tekonolosi fou, digital government. Ua amata faaaogaina o tatou One Government Portal po o se fesootaiga e silafia uma ai auaunaga a le Malo, ma o se vaega muamua ua maea, aemaise ai le i ai o se fesootaiga o lo o i ai faamatalaga directly mo le faafaigofieina o le maua e tagata uma o le atunuu fesoasoani, aemaise ai le faafaigofieina o le maua o auaunaga e taugofie toe vave. Ua maea foi ona talia e le Kapeneta le Taiala mo Puipuiga o Auala o Fesootaiga. O lenei taiala ua taulamua ai le Matagaluega ina ia faamuamua pea le puipuiga o fesootaiga mo faamatalaga aemaise ai galuega a le Malo. Siitiaina o le puipuiga o le tamaoaiga, digital economy. O le taiala foi lenei mo le puipuiga o fesootaiga ua i ai le naunautaiga e puipuia ai aseta aemaise ai auala o fesootaiga ina ia faifaipea nei auaunaga ma ia faatupulaia aua le lalago mo le tatou taiala mo le e-commerce. Ma o le naunautaiga ina ia avea lo tatou falemeli e avea ma vae ma lima i le uunaia o le tatou taiala lenei. Ua ofi atu foi i le tatou falemeli i se Komiti faava-o-Malo, ma o ia o le sui o le Pasefika i totonu o lea Komiti, Universal Postal Union. Ma ua avea lea ma amataga fou aemaise ai o le tapenaina o lenei auaunaga taua. Siitiaina o le malamalama o tagata i le digital literacy. O lo o i ai le faanaunautaiga o le Vaega Maoti aemaise ai le galulue faatasi ma isi itutino ina ia vave ona malamalama tagata o si o tatou atunuu. O nei faalauiloa ua maea ona faatino e pei ona i ai le vaiaso Cyber Week, Digital Week ma isi aoaoga ma faalauiloa o lo o galulue faatasi ai ma le Ofisa o Leoleo ma isi a tatou Faalapotopotoga. Ua faalauiloa ai le naunau o le Matagaluega ina ia malamalama ma faataua le faaaogaina tatau aemaise le ave o le faamuamua i le puipuiga o fanau mai le faaaogaina o fesootaiga le talafeagai, aemaise ai fuafuaga a le Malo ina ia toe iloilo le Tulafono e fetuutuunai ma fesoasoani ai mo le uunaia o le digital transformation a le atunuu, aemaise le teumaluina o ana faamatalaga mo le lelei uunaia o atinae o le tatou Malo. O vaega ia o lo o tilotilo ma ua faataunuuina ina ia faataunuuina aua lava le malutia o a tatou faamaumauga ma faamatalaga. E fa lava mea o lo o tauave i ai le taulaiga, Samoa filemu, Samoa atinae, Samoa soifua manuia, Samoa aoaoina. A outou faafofoga mai la, o vaega uma ia o lo o taulai uma i ai taiala, tuuaiga a le tatou Matagaluega aua le malutia o nei vaega uma. Ia, ona ou oo mai lea i vaega e pei ona faafesiligia ma aumai foi finagalo o sui usufono mamalu. E momoli atu le agaga faafetai tele i a outou Afioga i sui usufono mamalu uma tofu aua o lo outou fesiligia e maua ai timaiga aua le Matagaluega ma lana fitoitonu. E le tele ni mataupu na laga mai. E toaono lava sui usufono mamalu o lea na aumai outou finagalo ma fesiligia le tatou Matagaluega. O nisi o sui usufono e auga e tasi lava, ia lea la o le a tali atu ai i vaega uma ia e tolu. O le faatapulaaina o le tausaga e faaaogaina ai e le fanau le telefoni, social media aemaise le gagana faaaogaina i luga o upega tafailagi. E talitonu le taofi o le vaega foi lenei sa aumai foi i totonu o le tatou Palemene nei e nisi foi o sui usufono mamalu, lea foi ua toe aumai. Ua outou faafofoga mai o lea lava ua fai le galuega. E mafua mai e le o lava lava le aoaoina o alo ma fanau, tainane o le tatou atunuu i aafiaga i le faaaogaina o nei upega tafailagi. O le mea lea, e le mafai lava ona tuueseina ai le lagona o le tatou galuega faifaatasi, aua ne i pa le timai, aua ne i pa le aoai. Aua o i e fanau mai totonu i se siosiomaga toaitiiti i totonu o aiga seia oo lava ina faasolo atu i tua i communities ma le loaloa o le tatou atunuu. O i ina e fanau mai ai le malu ma le faaaoga tatau o nei upega tafailagi ma fesootaiga. Ua maea ona faatino pei o le talavou cyber, Samoa Mataala, Cyber Safety Outreach Program, o le galuega taulogologo lava lea o lo o faatino e le tatou Matagaluega. Sui usufono mamalu e pei ona fesiligia Palauli 2 ma Palauli 3 i le auaunaga a le Televise ma le Internet. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, malie afenoa le finagalo o le Minisita o le Matagaluega o lo o tulai mai le faauilavea a Falealupo. Saunoa. Faafetai lava, e le fia faalavelave lava i le saunoaga manino a le Afioga i le Minisita. E laga se manatu ona o au le isi sui usufono sa afea le manatu i le uiga lea i le faaaogaina e le fanau le social media i se auala foi lenei ua aafia ai latou, e aafia ai. O lea ua e taua, ma e saolele lava finagalo, ua e taua faapea o le le lava lava o le aoaoina, le lava le tuuina atu i ai o le tala o le faaaogaina. O le manatu lenei o le usugafono, faapea e a se finagalo, fai lea se Tulafono. O le Tulafono e lelei lena e malupuipuia ai. Sa vaai lava foi i tamaiti lalovaoa nei tulou lava, 16 agai i lalo ona o le latou faaaogaina o le social media. E pei o le auala lena na alu atu ai se manatu, e le gata i le aoaoina, e sao lava, o aso uma lava e tatou te aoaoina ai le fanau, ae leaga e oo atu foi i le aoga, e i ai foi isi tamaiti e influence ina i latou. Ae pe a i ai lava se Tulafono e vaavaai i ai. O lea ua 3 ai nei atunuu sa ou taua, Ausetalia, Niu Sila e i ai foi ma le isi atunuu i Europa, o la foi ua faamamalu lava. E manaia atu la le Tulafono ua laa atu i le isi level e mafai ai ona taofiofia le fanau mai le faaaogaina o social media faaletatau. Ma le faaaloalo lava. Malo faafetai. O le faauilavea a le sui usufono, pe mafai ona saunia se Tulafono. Lafo atu i lau Afioga i le Minisita. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, saunoaga a le sui usufono mamalu. O le taimi lenei o lo o galulue le task force, o lo o i ai i totonu le Loia Sili, Matagaluega a le Loia Sili, o le Matagaluega o Leoleo, Matagaluega o Pule Faatonu, tainane lenei Matagaluega. E mataituina vaega uma e pei ona i ai lou finagalo. Ua tatou matauina e pei ona i ai le Malo o Ausetalia o lea ua faamamaluina le latou Tulafono o lo o tau agai foi i ai, ae o lo o fai pea fetuunaiga, faatalatalanoaga i ia vaega. Ae ou te talitonu o se itu taua lea ma le aoga mo le agai i luma aemaise o tatou alo ma fanau ua afaina ona o ia tulaga. Ae faafetai tele. O le fesiligia e le sui usufono mamalu mai Palauli le 2 ma Palauli 3 ma Faleata 3 i tulaga tau le initaneti tainane le TV. Ua maea mai le asiasiga a le Pule Faatonu mai itulagi nei, ia o lo o maua ai o lo o lelei lava le tatou TV i ana alata uma. Ae i ai nai fautuaga ou te iloa e tatau ona… masalo o vaega ia o lo o faapena ona i ai nai faaletonu ia. O le pou tafuaupolu, tasi lena pou o lo o i ai le… o lo o i ai le alaata lea ina ia mafai… e fetuutuunai le tatou antenna ina ia maua lelei le alaata lea aemaise pou o lo o faapena ona maua atu ai alaata ia. Tafuaupolu, o le mauga o… ia o le mauga o mauga o Fiamoe, o lo o faapena ona i ai pou nei ina ia mafai ona fetuutuunai. O le isi fautuaga atonu o lo o analog lava TV ia, a o lea ua tatou i totonu o le digital TV. Ia e mafai ona tuu mai totonu i le digital TV ina ia faapena ona maua lelei vaega ia. Saunoa o lo o faapena ona faasolo atu foi le faapipiina o tatou Starlinks. O le pau lea o le tali o lenei vaitau. O le Starlinks e pei ona i ai foi le fetuutuunaiga, o lea ua fesoasoani atu le Matagaluega o Fesootaiga, Faamatalaga Faatekonolosi ina ia faaoo atu faapipiina Starlinks i aoga faatasi ai foi ma falemai. O aoga ia na oo atu i ai le asiasiga faatasi ai foi ma falemai i le motu tele i Salafai, ia o lea ua faaoo atu i le aufaigaluega mo le faapipiina o Starlinks ia e fesoasoani ai i le faaletonu o le tatou internet. Ma le faamoemoe maualuga o le vaitaimi o lenei tausaga o le a faapena ona faasopolia ai le tatou SMPH, amatalia ai le tatou galuega i Savaii, ina ua maua i le matou asiasiga e tele, tele, tele lava se faaletonu o fesootaiga i Savaii. O le taimi lenei ua tatou faaaogaina le Starlinks a o outou talia ai le isi lea options o le faaoo atu lea o le fibre o le SMPH i le motu tele i Savaii. Ia, mo le Nisi foi na sausaunoa e pei o le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau, ia o le talosagaina le domestic rates mo Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… Ia, o lo o tulai mai le sui usufono mo Faleata 3 e faauilavea. Lau Afioga i le Minisita, o lea foi ua fai sau malologa. Maua o le a me'i le Afioga i le Minisita i le eletise. Ae tau faatalitali atu lava e tele nai vaega ia sa ou talanoa i ai i lana Matagaluega. Malo faafetai, faafetai mo le tali malamalama i le tele o mataupu, aemaise le tulaga lea i le SNBH. O le SNBH o le matua tele lava o le capacity. Afai o lena ua fautua atu lau Matagaluega o le a oo i Salafai, o le tali lea mo Salafai. Ona o le mea sa i ai, na aumai e le Malo, tasi lea tupe tele a le Malo na alu ai, pe $20 miliona, ona sa i ai le noanoataga i lalo o konekarate ma le SamoaTel ma isi providers, ona lea na aumai faapitoa lava mo le Malo. Ae faafetai tele o lea o le a faalautele e lau Afioga ma oo i Savaii. O le tali lena i le faaipa lena. Ae faafetai o lena ua fesoasoani le Starlink. A o le mea lea e taua e lau Afioga i le digital transformation, faafetai e o faatasi lava ma le digital protection. A o le tali o nei mea uma lava lau Afioga na e saunoa i ai, o le coverage, o le coverage, o le cover. Lea na ou taua i lau lauga lau Afioga, o a tatou galuega e fai, e tele lava le faaletonu o le coverage lea e i ai. E talitonu o lena e silafia e lau Afioga. E tele ua faatupulaia le tele o vaega o le atunuu ua pau ai le coverage. Ae to manatu, ua matua tele le gata o lea ua i ai le marine cable, o lea foi e faipaaga ai le aualii ia, ae ou te talitonu lava au, e tatau ona tagai lau Matagaluega i galuega a le vaega lea o le Digicel ma le Vodafone, po o upgrade a latou facilities ina ia talafeagai ma le tulaga lea i le capacity la ua i ai, la ua available. Aua o le isi mea lea na ou fia fesili ai i lau Afioga, talu lava ona ou i ai ua fai si leva i inei i tupe ia, a tatou tupe ia e maua mai le Digicel ma le Vodafone, lea e maua mai pe tai $2 miliona i le tausaga. Ia, o tupe lava ia na aumai lava i le fia sefulu tausaga i le amataga o lea lava e i ai. Ae manatua foi le arrangement lea na fai, a alu i luga le polofiti ma alu i luga latou tupe maua, e tatau foi ona alu i luga le tupe a tatou e maua mai. A o lea ou te vaai atu i ai, o lea lava e tumau lava i lea vaega e i ai. Sa matou taumafai i le taimi a o i ai, ona o le mea foi lele e popoto atu kamupani. E fai fai lava feaveai solo le latou tupe, e omai foi lava aumai le polofiti o le mea lava e tasi. A o lea o le a toe tuu atu i lau Afioga ma lau Pulega fou e toe tagai lelei i mea ia ma le tulaga lea, aemaise la le coverage lea e i ai lau Afioga e tele lava le faaletonu. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Malo faafetai. Ia lafo atu i le Minisita e faaauau lau saunoaga. E moni lava saunoaga a lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua faamauina ma le agaga o le faafetai le tuualalo. Ioe, o le mea lava lena o lo o taumafai i ai. O lo o loloma nei le matou feiloaiga ma tatou service providers ia e talanoa tonu lava i le vaega lea e te saunoa i ai. A o le vaega e pei ona taua o lea ua amata ona faataatiaese le augatupulaga lua po o le 2G, ae tatou agai atu loa. E moni lava o lea tou te silasila i ai o le 5G, a o lea lava tatou te i ai i le 3G and 2G. O le mea lena o lea ua amata ona faataatiaese ai le 2G ae tatou agai loa ma faamautuina isi vaega ina ia faaleleia atili. Ae moni lava au lau Afioga, o le isi vaega o le a taatia mai e tusa ai foi ma le tuualalo, ae faafetai tele. Ona oo mai lea i le Afioga i le sui usufono mamalu pei ona… Ua maua ua tulai mai le Taitai o le Malo. Malie lau Afioga i le Minisita o le Matagaluega se i tuu atu i le Taitai o le Malo. Faafetai mo le avanoa. Ou te iloa o lea ua saunoa manino le sui usufono mo Faleata i le mea tonu lava lea e tupu, i le reality lea e tupu. O le fesili mo le tatou Maota, o le a sau oe faatatau i le coverage lea tatou te i ai i le taimi lenei? Sili ifo lava le itumalo ia aua o lena e tofu tatou ma itumalo ma le mea tou te alaala ai, aemaise foi o matou mai Savaii, fesili ifo lava le sui usufono i le sui usufono lava ia, o le a le tulaga lea e i ai le tatou coverage? O le mea lea ua faaali e le sui usufono mo Faleata. Ia, o le tali lena. O le upu sao lava lena i le mea lea tatou te i ai i le tatou telecommunication i le taimi lenei. E le toe natia. Na tapena le tatou SNBH, lea lava e tapena. E oo mai i le aso, o lea o le a 10 tausaga, 15 tausaga o tapena. E le i taitai ona oo i le tulaga e tatau ona i ai ona o le mea lava lenei. School net, o fea ua oo i ai? O lea lava ua faapea atu lava, o lea ua ulufale mai le wifi ma isi polokalame lea e tau fai. E le i oo i le function sa tatau ona i ai. Tapena le tatou Samoa Marine Cable, o fea o i ai? O fea le tatou Samoa Marine Cable? Ia omai le faigamalo fai mai ua ave i tua e leai se capacity o le Matagaluega. They can't run it. O ai la la e manuia i le tatou Samoa Marine Cable? O fea le tatou Digital TV? O fea o i ai? O la foi ua ave i tua. O le a la le mea lea ua feagai nei ma taufai TV uma i Samoa? Tele ia o le aafiaga. A ua uma ona fai le faatonuga, ua uma ona fai le faatonuga o mea ia o le Samoa Marine Cable, tapena le faiga faaiuga toe faafoi mai mea na i le Matagaluega. Tapena foi le Digital TV System, toe faafoi mai mea na i le Matagaluega. Aua foi o le Malo sa tatau ona uuina uma mea na, fai ai la le mea lea o le substitute ma le substitute lea e taumafai e fai, subsidize. Tulaga pe a tatou oo nei because o le communication o se vaega taua tele i le taimi lenei mo tatou. E faafaigofie ai mea. A na amata e tatou matua, tatou faalogologo uma lava i le leitio foi lea i luga o le fata, saunoa mai Annie ma tatou matua na aoao mai tatou i luga o le leitio. Tatou omai uma lava i le aoaoga lena. I was in aoga amata i le taimi lena ae tasi le leitio e faalogologo uma i ai tamaiti e aoao mai ai le aoga i na taimi. O lea la ua tatou oo mai i le taimi lenei, ua tatau ona matuai 100% mea uma mo tatou. Peitai, e le o fetaui faanifo o le mataupu. Tatou taunuu mai i le tatou telecommunication, fea o i ai le tatou gateway? Fea uma tatou aseta na i ai? E leai se mea. O lea la e toe taumafai nei le taumafaiga lea e naunau i ai le Minisita, toe faafoi uma mai mea i totonu e toe build up ai le tatou telecommunication system ina ia control e tatou tatou fesootaiga. O le taimi lenei, ua leai se tatou gateway o la ua i Fiti. Tulou lava le cyber security, ua o o Samoa o la e matamata le lalolagi i tatou faamaumauga and information. O le itu la lena o lea e taumafai atu nei. Ae mo le taimi lava lenei ia, ia ou te le tau fai atu, ou te musu foi e fai le upu gagaleaga i auaunaga lea ua i totonu o le tatou atunuu, Digicel ma le Blue Sky. Ae tali lava le itumalo ia ma le sui usufono, how is the service for you? Ona outou iloa ai lea o le taunuuga o le mea lea tatou te i ai. E le o nofonofo ai la le tatou Malo. O lea ua amata ona faatalanoa le isi cable lea na fesootai ma Tutuila, Havaiki Cable, na aumai foi muamua. Tatou te le i talia leaga sa tatou taumafai e build up le tatou Samoa Marine Cable ma le faamoemoe e maua ai le fesoasoani. O fea le fesoasoani? Lea la ua toe taumafai mai nei e toe faaulufale mai le isi ala uaea faapitoa e meet atu ai i inei ma Tutuila e toe faaui mai le capacity. Na afio mai ma, tulou lava lou toe taua o le sa avea foi ma Kovana o le Malo o Tutuila ma Manua, Lolo Moliga. Na omai i inei e aumai e fia faasoa mai ia Tutuila ma Manua e aumai le fesoasoani mo tatou i inei. E le i talia ona o le tatou taumafaiga i le tatou Samoa Marine Cable. Ia a o lea ua oo mai i le taimi lenei o lea foi ua aumai na valaau mai le afioga foi i le Kovana lea e i ai nei. Ou te alu atu o lea ua tuutuu mai le lima o le Google Cable i Tutuila ma Manua, o lea foi la e tapena. A o le faamoemoe lava ia mo le Matagaluega, e manaomia se auaunaga televave, lelei, toe taugofie. O le itu mulimuli lea na saunoa i ai le sui usufono mo Falealupo, o le mea lenei o le filtering o tatou telefoni, lea ua naunau mai e fai le Tulafono. O se mea taua tele. E faapefea ona tatou control ina a tatou fanau i le mea lea o le access? e mafai ona tatou faatulafonoina. Ae ou te fai atu, e sau lava i totonu o le siosiomaga ma Atua ma lau fanau i le aoaoina i le tulaga. O a foi Tulafono tatou te o e fai, a le malu lava i fale, e le malu foi i fafo. Ae taua, ua ou faamaua le tulaga lea leaga e tatau ona i ai se mea e limataitaiina ai le enforcement. Ou te iloa e tatau ona fai. Ma le isi mea lea, o le faamama, screening ma le filtered o telefoni. O le mea lena o lea sa pisa ai tau faapipii atu WiFi i luga o faleaoga ae fai mai, avatu mea gaga matamata ai tamaiti i ata leaga. O le mea e tatau ona fai. Ae o le maopoopoga lava ia, o le ituaiga mea foi lea tulou lava, ou te manatua aso ia, a fono faiaoga uma o Samoa, e tatau ona omai mai Savaii e omai i i e fono i Malifa. A o le taimi lenei, ua mafai ona fai le fono mai luga o le initaneti i le faafaigofieina o le feoai o pule aoga uma pe a fonoa aoga. E faapena foi la aoaoga faaauau, tutorial a aoga taitasi e mafai ona fai mai e le aoga se tagata mai fafo ae koneti uma i ai fono faavae ma aoga uma. Ae o le itu na ou tulai atu ai, ou te faataua le mataupu lea i le faaletonu o le tatou connection mo le taimi lenei, e le tatau ona alofia. Ia, soifua manuia. Malie Faleata 3 se i tuu atu le avanoa ia Faleata 1. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua ou tulai atu ona e pei ua see ese le Minisita e pei ona saunoa mai, ae sa taua i lau lauga le a se finagalo o le Minisita i se auala e faaleleia ai le Facebook ma le social media i le gagana, aua o lea ua mafua ona ala ona tau faasasa a tatou fanau i le faaaogaina o telefoni, o le malolosi o le gagana. Pe i ai se auala e mafai ona maua ai i latou ia e faaaogaina le gagana matuia lea i luga o le Facebook ma le social media, ina ia faafaigofie ai se auala e mafai ona faaitiitia ai ma ia lava se tulaga o le faalauiloa foi lele. E taua le social media ma le Facebook, a o le gagana e faaaoga, o le afaina la lena o tatou fanau lea tatou te popole nei i ai. Po ua e silasila i ai lau Afioga i le Minisita i se tulaga e faaleleia ai lea vaega, aemaise o le tamaliiaga o tagata. Ua oo lava ia tatou e oo lava i Le Ao o le Malo, o le Fono a Sui Tofia ma tatou foi, ia, e tatau ona i ai se auala e taumafai ina ia mafai ona fofo ai, pe maua tonu lava tagata nei, ia ona fai lea o se tulaga e mafai ona fai ai se faasalaga se i tau taofiofi ai. A o le tulaga e fia faafetai foi i le tulaga o le taua o le Starlink, ia, pau lava lea o se fautuaga foi lele ina ia faatino lelei, leaga o lea na alu le matou asiasiga a le vaega lea i mea tau faleaoga i inei ma Savaii, masalo pe na o le tolu lava faleaoga e ola ma faleaoga e tolu i Savaii, a o le tele o isi mea ia Starlink i luga o faleaoga, pei ni teuteu o faleaoga ae le ola. Ae manaia le silasila ina ia mafai ona alu aoga le tupe a le Malo, a o la e ola lelei uma. Ma lou faaaloalo. Ia, maua le tulai mai Faleata 3. Faafetai. Tuu atu le avanoa. Leai o lea ua ou toe... Pau la le mea e toe talanoa laitiiti lava i le mea lea pei ona ou talanoa atu, o le mea lea o le marine cable lea e i inei ia tatou, pei ona ou taua, e matua lava le capacity, matua lava lava. O lea foi e connect agai o i le Manatua Cable, ia tatou foi o le Ash Cable. Ae o le mea lea e tulituli atu, o le vaega lea tatou providers, e tatau, o lea e i ai le malosiaga ia tatou. Ia manatua foi la le mea lea o le marine cable, o lea e major shareholder lava Samoa, aua o le NPF ma le UTOS ma le SLAC, isi major shareholders. O lona uiga o le tele lava o le tupe lea e maua e tatou, aua e tutusa uma lava latou shareholding ma le vaega lea o le Digicel ma le Vodafone. A o le mea lea i lou talitonuga, pei ua fiafia le vaega lea i latou tupe ia e maua i le taulaga ma le mea e tele ai clients, ae faatuatuanai isi itu o le… Lea e avatu ai le fautuaga i lau Afioga, ia toe aami le vaega lea e toalua, ave i ai se fautuaga a lau Afioga e lifi i luga le latou game faatusa ma le tatou. Ma le faaaloalo lava e fesoasoani atu. Faafetai. Ia, faaauau mai le saunoaga a lau Afioga i le Minisita, ua e faafofoga mai i anoliu o faauilavea ia e lua. Ua avatu le agaga o le faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Faleata 3. Ioe, o le agaga tonu lava lena pei o lea e loloma le feiloaiga ma le feutagaiga. O vaega uma ia o le a faapena ona i ai le faatalanoaga. Lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Faleata 1, ia, o le Facebook o le worldwide. Ae o le tulaga i le social media, ia, pei ona outou faafofoga mai o lo o i ai le task force O latou ia o lo o gafataulimaina vaega ia, e tilotilo uma i vaega ia pe ono i ai se vaipanoa ma se avanoa e ono mafai ai ona maua tonu lava i latou o lo o faapena ona i ai tulaga e pei ona e saunoa i ai. Ae taatia mai o lo o faapena pea ona i ai fuafuaga a le tatou galuega ma le tatou Matagaluega. O le Afioga i le sui usufono mamalu mai Falelatai ma Samatau, o le domestic rates mo fale o faafeagaiga. O le taimi lenei o lo o faapena lava ona faaaoga e le maota o faafeagaiga le domestic rates seiavagana ai malumalu ma fale o Ekalesia. O le vaega lea na e saunoa i ai e faatalosaga mai ai i kolisi faafaifeau, ia o lo o faapena foi ona i ai le faatalatalanoaga i ia vaega. Mo le silafia, o lea e le i maua le tatou Pule Faatonu, o lo o toeitiiti ona maua lea o le tatou Pule Faatonu. Ia o vaega uma ia e faapena ona i ai le… Ia, o lea ua oo le saunoaga a le Afioga i le Minisita i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Se i tulai mai. Ua ou tulai atu e fia fesoasoani i le Afioga i le Minisita. Leai ou te le i laga le vaega ia i le telefoni. O mea o rates foi ia o le eletise i maota tofa o faafeagaiga faapea foi laumua o aoga. Ae faafetai tele lava le fesoasoani mai. O lau meaalofa la lea o le a avatu i lou fesoasoani mai, leaga o lea ua leva ona tau fuafua le Matagaluega i le Faalapotopotoga o le Malosiaga Faaeletise e fesoasoani i le faafitauli lea i le communication e run le fiber i luga o poumoli a le EPC. Lea foi sa ou taua i le isi tatou fonotaga talu ai. A o lea ua ou vaai nei i le kamupani lea o le Vodafone, ua oo atu i tua i Falelatai le avatuga o le cable lea o le fiber. O lau la meaalofa lea o le a avatu i lau Afioga i le Minisita ma le Faigamalo, o le fofo lea o le tatou faafitauli, lea foi e saunoa manino le Afioga i le Palemia, o le backbone o le communication lea ua i tua i le private. Ae tasi lea auala e mafai ona tatou galulue faatasi ai, galulue faatasi le Faalapotopotoga o le EPC ma lau Matagaluega ia po o le CSL foi, faaaoga poumoli a le EPC e le tele se tupe e alu ai. A o lea ua prove i le vaitau lenei, this is the most reliable and good quality communication, o le fiber. O lea foi e struggle le EPC i le auala o le fesootaiga mo mita foi ia na aumai nei o smart meters. Ae a soo le atunuu e oo foi i Savaii i le fiber e galulue faatasi ai le Faalapotopotoga ma le Malo, tele se fesoasoani o le a… E mafai ona tatou toe tauva ma le private sector lea le Vodafone ma le Digicel. Leaga o lea e matau atu i le taimi lenei, e pei ua take advantage kamupani privates ia i le tatou communication. E mo le silafia e lau Afioga ma le Malo, so o se vaipanoa lava o le taulaga e oo i le alu i Fiaga, mea lea sa eli e le EPC e tuu ai underground cables, la ua leva ona i ai ma le paipa i totonu e faaalu ai ma le fiber lea. O le vaaimamao lena a le EPC na i ai, ina ia faaaoga le SNBH e oo atu ai le auaunaga i Matagaluega uma lava a le Malo lea e i totonu o le taulaga. E faapena foi la ma aoga ma alaalafaga ma nuu i tua. Ia o se fesoasoani lea i lau Afioga i le Minisita, ae faafetai tele lava. Malo faafetai. Ia leaga o lea ua saunoa le sui usufono o faauilavea o lana meaalofa, masalo na o le Minisita lava e ona le EPC lea e i ai le po e ono faia le meaalofa lea. Ia ai o se meaalofa na fou e tau fai i lona vaitaimi, ae faamalulu atu na o le Minisita lava o le EPC e ona le meaalofa lea. Ae tulai mai lau Afioga i le Palemia. Leai, sa ou faalogologo lelei leaga e tasi lea sui usufono e taua tele ana tuualalo. E i ai lava taimi e taumalomaloa ai, ae manaia. Ta te nofonofo lelei lava i le isi taimi ma matau e sao lelei, e taua. Leai sa ou faapea po o le a le fofo o le mea lea o le faaletonu o le connection. Sa ou faapea e faapea mai, fai nisi service providers se 10. Ia ona uma loa lea. Aua o le mafuaaga tonu lava lena na ala ai ona talia le toalua lea e omai i totonu. A o le a le mea lea ua tupu? Ua omai faaipoipo. Ia lea lava la tatou te o, ou te le iloa po o a G ia tatou te talanoa ai i le taimi lenei po o G fia tatou. A o le mea la e tupu ia te au, e tau alu ifo le tamaitiiti i le aualatele e sue mai le connection e fai ai ana meaaoga. That's the reality. O le mafaufauga lena lea ua tapena ai le Malo, toe aumai i totonu le tatou Samoa Marine Cable. E oo mai i le aso, e le i vaai le Malo o Samoa i se annual report o le tatou cable lea. It has never been tabled in Parliament. A o lea e fai mai o le Samoa Cable. A o la e pule i tua i isi kamupani a le Malo, ae le oo mai se i fesili le Malo po o ai e ona le cable. Lea ua faatonu, toe faafoi mai le mea lena i totonu ia tatou. Ua uma foi ona ou faafesootaia le na ave i ai le Digital TV, fai atu, malie, tapena e i ai le taimi fai atu ai le Malo, toe faafoi mai le mea lena i i. Ia pulea la e tatou ma ia gafataulimaina le tau lea tou te atugalu mai ai. A o le faamoemoe lena lau Afioga i le sui usufono, sa ou faapea la e faapea mai, toe faaopoopo nisi tatou service provider. Ia a o lea ua fai e le Malo le aiaiga lena. O le tulaga foi i le tau tali atu, ia, ona o lea e faapea le Afioga i le Minisita, ia ai o le Fono Faatonu i tulaga o fetuunaiga o tau. Ae taatia maia le finagalo o lea ua tilotilo. Na oo mai nisi, tulou lava, e lua mafutaga a Ekalesia na omai i le talosaga tonu lava lea ua e aumaia, fesoasoani i le commercial rate ma le domestic rate. O lea ua tilotilo i ai le tatou Matagaluega, na momoli atu foi le isi tali manino i se taimi. Ia, malo faafetai. Ia masalo lau Afioga i le Minisita masalo o lea ua tali le masalo o lea ua tali e le Afioga i le Palemia o lo o tauavea le portfolio a le Minisita o Galuega Tetele, le EPC, ia e tusa ai o le faauilavea e uiga i tariff rates a le EPC. Ia po o le sao lea o lou finagalo na faaalia a ua afea ai le Minisita lea. Ia faafetai. Pau lava si vaega ua ou toe tulai atu ai, ou te lagolagoina le saunoaga a le Afioga i le Palemia. E mo le silafia, o le aitia lea e taumafai atu ai, a mafai ona toso le tatou fibre e kava le atunuu atoa, ona mafai lea ona faaopoopo nisi service providers e 100 pe fia. Aua foi o le tatou fibre lea e lisi atu i service providers, ae le mafai ona omai a toe omai foi isi service providers i le taimi lenei, e taotaomia lava e kamupani lapopoa ia e lua. Ia pei o si au fesoasoani atu lena. Faafetai. Ia, malo faafetai. Masalo o le faauilavea lea ua saunoa le Afioga i le Palemia o lo o feagai ma portfolio o le Minisita o Galuega Tetele. Tulai mai lau Afioga i le Minisita o Fesootaiga e faaauau le saunoaga. Saunoaga a le Afioga i le sui usufono mamalu Falelatai ma Samatau. Ia e i ai foi isi mafaufauga na mafua ai ona i ai le fetuunaiga lea o le faaaoga pea le underground e faaoo atu ai le vaega lea o le SNBH. O le vaitaimi lenei, ua le na ma le laina le oo mai o faalavelave faalenatura. O i ina ua tilotilo agai i ai e sili atu ona sefe le faaaogaina o le underground nai lo le vaega lea e te saunoa i ai e faaaoga pou eletise e tosoina ai le fibre lea. Ae taua foi, e taua foi lou finagalo. Ae pei o le itu lena ua toe fetuunai ai, ia e amata mai ai ona upgrade le tatou SNBH ona faaauau atu ai loa lea i Savaii faatasi ai ma nuu i tua. Atonu o le tali lea o le vaega e pei ona saunoa. O lea foi ua e saunoa e te le i fesiligia tulaga tau le… Malie lau Afioga o le a tuu atu pea le avanoa i le sui usufono mo Samatau ma Falelatai. Faafetai i lau Afioga. Ia ona o le taua tele o le mataupu ma le agaga foi e fia fesoasoani atili i le Afioga i le Minisita. Atonu ua silafia le vaega foi lea sa tatou vavao ai foi i le Paeaiga talu ai, lea sa faapea mai ai ua pa le cable a le EPC la e alu i totonu o le malae tapolo i Faliata. A o le mafaufauga lena sa i ai i le fausiaina o laina malolosi ia e fesootai mai ai Fiaga i Fulasoul. E 2 circuit, o le underground ma le overhead. O le mafaufauga lena sa tupu mai ina ua tupu le mafuie tele foi lele i Kalasetete. O le fuafuaga la sa i ai, e le gata o le underground ae faapea ma le overhead. A faaletonu le underground, a o la e continue lava le service i luga. A faaletonu foi le overhead, a o lea e i ai le underground. Ma e fai lava si taugata tele o le underground lea e saunoa ai lau Afioga. Ae pei o se auala faigofie lea o lea e fesoasoani atu ai, ia atonu e mafai ona toe faaopoopo le underground i se taimi mulimuli, ae mo le taimi nei i le taugofie ma vave, ia o se fesoasoani lena. Ae le fai a'i, e fai lava le finagalo o lau Afioga i le Minisita ma le Malo. Faafetai. Malo, malo fesoasoani mai i le Matagaluega. Ia, lafo atu i lau Afioga i le Minisita e faaauau lau saunoaga. Ia, faafetai. E pei lava ona ou fai atu, e taua uma lava finagalo, ae taatia mai o le a faapena lava ona fetuutuunai i ai. Ae o le aiaiga ia ma le taunuuga ia o le feiloaiga foi ma le World Bank, World Bank lea e faatinoa uma ma faatupeina, ia e sili atu ona faaaoga le tatou underground cable. Ia, ona ua maea ai i i vaega foi i latou foi na sui usufono mamalu na fesiligia lenei auaunaga ma le tautua a le tatou Matagaluega nei. Ona i ai lea o le taofi, ia alu alu ia foi mai lea o se faamatalaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lou itumalo e, ia, e matafanua mai Sagameauta ae siufanua i Maauga ma Nuuausala. Susu Satunuasa o le Laau na fausia. Ua lava na itulua ai le itumalo, na toe atoatoa ai foi le itumalo. Afio lau Afioga Taimalieutu o le Fofoga o Satuala. Falefa o le Ailaoa, o le paia lava lea aua le Aiga Sa Tuala o le Aiga Faalagilagi, tasi ia Samoa. Alaalatai oe Faiumu ma le nofo ituaiga i le Faleaana. Afio mai Sooaemalaelagi ma alo o Tamaalelagi, tai lau fetalaiga le Matua o le Togi lau fetalaiga Alepia, tainane le Toaiva. Maliu mai oe Salue ma Gatai, Polo ma Fautala ma lau fetalaiga Leulumoega o oe na te tofi. Tatou itumalo, ua maea se matou auaunaga i lenei aso. Faafetai tapuai, faafetai le nofo tatalo. Tatou Matagaluega, lau Afioga i le Minisita Lagolago, lau Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega, Pulega o le Pule Faatonu, tainane le tatou Falemeli, o le tatou galuega lea ua faatino. E momoli atu le faafetai le tapuai i le paia ma le mamalu o le tatou Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maea le matou galuega. Tau ia ina alofagia e le Atua mai lau Afioga e taitaia le fua Samoa e ala i lana Fonousu ma lana Palemene. Lau Afioga i le Palemia, ia i ai pea le agalelei o le Atua, faafualoa lou soifua, maua le malosi aua le tautuaina o le atunuu e ala i lou tofi. Le ituvai le Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai, mamalu o lena Itu o le Palemene, ia outou manuia i le agalelei mai o le Atua. O le matou faamatalaga lea, manuia lenei aso.